Ah, ni sawa, meze neza. Bo mutubabarire rwose kuba tubahagaritse muriko murarengana, ariko gusa bo birashika mukaba mutananzi. Ndazi ntunze, aribwo bwa mbere mbonye. So nitwa Duwayes Dras, nkaba sanzwe ndongoye ikigo cerekeranye n'ubworozi, ego, n'ubworozi muri izi ntara z'uburaruko. Mba ngaha ni hafi gatoya yaho utuye. Bo mu ncamake je ndakuzi kuko kenshi urakunda kucako urengana. Kubera ndaguhagaritse si ibintu bya giturumbuka, n'ibintu nari maze igihe niyumvirako. Bo narifise byinshi nari numva ashaka kubwira. Ibyo byinshi, cya mbere ni kumenyana, cya kabiri ndakubwire n'ikiri ku mutima. Nari nifuza yuko rero muri uyu mwanya ndose wo kuyaga nawe no kubwira ikiri ku mutima, kugira ngo numve yuko umutima wanjye usubira mu kibanza cyawo, ko kenshi iyo uciye ko ndumva yuko umutima wanjye ugenda utera mu buryo ntarimenyereye, kuko ndi wa muntu nibana, ndacyari umujene. Ibyo byose nubwo nabishyitse ko ndacyari umusore. Niyo mpamvu nifuza yuko hari intambwe notera. Urabona kujyanya usanga umuhini ushobora kwimarira utari kumwe n'isekuru, kujya ushobora kubona ingasiro atashobora kumara itari kumwe n'urusyo, niko nanjye vraiment ntifuza kubaho ntafise umuntu andi iruhande nshobora gushika mu rugo bo akamwenyura avuga ati: "Chéri, karibu chéri." Icyo kintu ndakeneye mu rugo rwanje. Nari nifuza rero yuko n'ubucuti ndiko ndahiga nawe yuko bwoba buniniya rwose, bukabyibuha, bukantotahaza, tugatotahazanya hagati yanje nawe, hama tukubaka urugo, ukaba umubyeyi w'abana banje, nanje nkaba umupapa w'abana bawe. Ariko byose ni muri bwa bumwe, bwa bucuti, kwa kumvikana muri ca kiyago ya yes. Ndumva byari ibyo, ariko gusa mutubabariye rwose kuba duhise tududurirako. Akunze kunyibwira, akunze kumbwira byinshi kuri wowe, ni byinshi kumenya, ariko byose nshobora guha nimero yanjye umuntu ntazi. Hama nimba wahejeje kumbwira ibyo mbarira, ndibaza ndashobora kubandanya nkataha iyo nari ngiye. Nakubashe, nakwitabye, burije, ndashobora kubandanya nkagenda. Yego, usibye kurihuta kandi ndaguhagaritse mbona uriko uranyaruka, kandi amasaha ndabona arageze kure. Nimudufashe mudusigire akanimero, hama ibikurikira turaza kuraba ibintu tubiyagira kw'ifone. Mu byubahiro byanyu, ndashobora kubashyigikira nkagenda. Umukobwa yati ndagukunda, reka mbikubwire, si yose ibimenye. Allô, chérie. Oui, be ni sawa. Yego, ni sawa be. Shano kuri nawe kumbuye kweri. Utajyari kweri. Canze nagutora. Nanje ndagukumbuye. Ntutajyari be. Utajyari nakurungikiye n'utuvideo twinshi ndiko ndaririmba ntatwuraraba akazingira kagutwaye. Natwe nigeze ndabasha. Nagize akazi kenshi ariko mu kanya ndaza ubwo utanguye kugitelefonesha uramvumvuye. Oya no kuri rabuze kweri. Canze reka basi nze duhure basi. Nduge buke buke. Ce duhure. Ndakurindira hanze kugira ntituvure tunanyuranwa canke ngo nibwe mfate imoto nanke ibintu vyo kugenda rwose. Sawa be hanyuma. Gusa ntiwanyumvise umviza nakubwire umva nakubwire be. Nashaka nakubwire ko ndagukunda cyane. Apana za nkundo zo muri filime kandi urukundo nyine rwa rundi rwacu rwa rundi rw'umwimerere. Okay, reka nambare ibirato rero nca ndagutelefona. Nca ndagutelefona reka nambare ibirato nca nza tuvugana basi duhure tugume tunavugana. Sawa sawa ndakuvye. Nakubonye uraza hano nakurondereye. Ati wandondeye. Muhuri nakurondeye naguma nca ngaha ku rupangu iwanyu ndabe ko unasohoka ndabura. Aho wiyumvira yuko nzoza ngaho ngo urambone. None ubu uri hewe? Ndi mu kazi. Ah, bene uvuye. Mvuye ku butike. Ata kintu na kimwe mbona wazanye. Nsanze byarazinze. Wowe ibintu by'ubu ntuzi ko byose byatsinze. Hamakeye. Kubera iki none nari nakubwiye. Ntibanyishuye. Se kuzana byabura kandi urabona twari twahuje. Ntitwari twahuje twari turiko turavugana neza. None kubera iki ikeye umuntu akubwiye ivyo Jewe ivyo bintu ntuzonzaniye. Keye kubera iki ndakubwira ko ndagukunda ukamengo ntuvyumva kweri. Basi nkore gute. Ntushaka ndavyumve gute. Naravyumvise nta kundi novyumva. None umuntu akubwiye ko agukunda nagira nawe womwereka ko umukunda. Kandi ntamukunda. None ntumukunda. Oya. Kubera iki? Kubera iki? Kubera. Oya mbwira ko nkunda nawe. Oya sindagukunda. Basi nzobanze kugurira telefone ndabona ko ata telefone ufise tuzoze turavugana no muco. Telefone? Aha sinaronka umwanya wo kuyikoresha. Basi nzoba gutelefone nzozeke kwandika muganda gutelefone. Oya. Ega keye no kugurira. Ntabyo yambwiye yuko niyasanga na telefone azoca anyirukana. Nzokugurira basi akadege. Ndumva gute? Akadege kangana gute? Kanini kazokwiyamwe wewe. Wenyene sinshaka ko n'uwundi muntu. Sinzi kuyitwara. Nzoza ndakwitwariye. Sawa. Yoya nawe nukuru tugana tutavugaye. Twari ibintu turakomeye. Mira sikazi guteka icyayi kiryoshye, ndaryoha. Hama Kiki, wari wambwiye ngo ushaka ngo Kinga azoce aja gupanga kubera Urumva, je mbona yo kwibana akamenyera ubuzima bwo muri uwo muji nyene, kandi urabizi ko ata bintu jewe bindi nigeze ndakubwira canke Yo, umviriza, urabona iyi nzu tubamo ukuntu ingana vraiment. Hama nawe ngo ushaka kumurungika gupanga, none atoye chambre imwe mw'iyi nzu vyogutwara iki? Hama ayo mahera yandi nayo yo kujana gupanga, mukaraba iyindi migambi muyikoresha. Ushatse kuvuga Niyo vyumva. Sa uriko urambwira ko atashoboye gutwara Kingabo ngaha? Je naco vyontwara, ntimukuze none. Numva ndyohewe, ntushobora kubyumva. Oya, umviriza, urabona rega wa muntu yarambwiye yuko studio iri hano hepfo y'iwacu, umva yoca aza aranagenda no muri studio avuye ngaha, homubera hafi. Kuzi ko kuri umwana mwiza nk'uko. Gute? Wapi, ntibisanzwe sha. Basi nyene hari igihe navyiyumvira ngumva umenga nobigupropoza akaba hagufi, kubera bigoye kumenyera ubuzima bwo mu muji, ariko nyene nkaca mbona umenga noba ngoranye kandi ndiko ndanakora, nca mvuga nti reka nzomupangire, ni umuhungu abanze amenyere ubuzima bwo mu muji, turondere n'ibiraka kure ahamenyere nawe ahibanye. Mugabo ico ciyumviro numva ari ciza rwose, ndagushimiye cane, ntushobora kuvyumva. Urumva ayo mahera uwo mujanamwo gupanga, mura bindi migambi muba murayakoresha. Hama none mwe mutegura kuzoguma mw'ibi vya chéri chouchou gusa? Nta kindi kintu mutegura? Aha, chéri. Ah, tuzobona. None wumva Reka gushikirije imbere. Nyine wumva muzobana agashahu, muga ntimwige kugira gukoresha économie, kandi nzi ko mwanayize, wumva. Shaka ubuzima kwinjira, numva ndagushimiye cyane. Kubera iki ku isi ata abantu benshi nkawe bahari? Ega si yoba nziza. Oya, ahubwo barahari, ahubwo dutinda guhura nabo gusa. Naho ubundi nyimba yiteguye, yoca azana n'ibintu vyiwe vyose agaca yigumira ngaha. Aya kweri, nta kintu na kimwe nasize mu caro, byose narabizanye. Nta bindi bintu mfise none? Apfu, byarasizeho nabyo ni bya bitoke byanje, nta ngorane, hirya nzoza ndabiraba buke buke. Ahubwo mbe mushimiye. Kuri ndabashimiye cyane. Oya, n'ibisanzwe Kingereka, narakubwiye, ubu twaramaze kuba nka famille. Kuri murakoze. Nta nzoja gutora mu caro kuri. Uca wigumira ngaha rero, wisanzure nyene, twibanire, n'ubundi hadutera irungu nk'aka kirirwa karyamye iyo katagiye ku kazi, asha nanje nkaca mbura n'uwuntera inkuru nyene. Wigumiye ngaha ni bon. Kuze no kuri, merci beaucoup. Murakoze kweri. Imana mw'ijuru iguhezagire. Oya, n'ibisanzwe. Be ushaka kumushimira. Kuri ndabashimiye. Ni bon, yego. When I wake up in the morning, mind n'amahera. Iyo mbyutse mu gitondo. Lakini nipfire gusa. Ubuzima ni danger mu muji, biragoye. Uhura n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi, ariko wewe gusa keep on your dream, baby. Focus, my bro, focus, my bro. Your dreams zirakonta. Never give up to your dream. You must fight it, bro. Wavutse kugira ukore, rekana n'agatwiko.